Sophia Aram, c'est à vous. Dans la bouche de Sophia Aram. Ah, Sophia Aram. Dans ma bouche, ce matin, il y a de l'émotion en masse. L'émotion après 738 jours de calvaire, de voir les otages israéliens enfin libérés, ce qui rend enfin possible un cessez-le-feu et qui sait, peut-être enfin la paix. Une émotion partagée dans ce studio hier matin avec les mots apaisants du rabbin Delphine Horviller. Il y a un temps pour tout, un temps pour rire et un temps pour pleurer. Eh ben aujourd'hui, c'est la démonstration, ce qu'on vit que c'est pas vrai. Parce qu'aujourd'hui, il faut faire les deux en même temps. Il faut pouvoir rire et pleurer, se réjouir et être dans un deuil infini qui réverbère sans fin. Suivi par les mots de Jean-Luc Mélenchon. Mon premier mot sera pour m'associer au bonheur que ressentent les familles qui vont retrouver ou les prisonniers ou les otages. Bon même salle, deux ambiances, on sent tout de suite l'effort mobilisé pour calmer sa joie, tellement ému donc il en oublierait presque d'éviter de mettre des otages et des prisonniers de droit commun sur le même plan. Probablement qu'ensuite il a dû s'en vouloir et c'est certainement ce qui l'a conduit à prendre la question de Benjamin sur le désarmement du Hamas de travers, vu que Jean-Luc, il a plutôt tendance à considérer le Hamas comme une résistance armée, vous voyez. Ce qui fait que la tension dans le studio, elle était palpable, il est comme ça, Mélenchon, l'émotion, la perspective d'une paix, l'apaisement général, ça le rend touche à foin. À un moment, j'ai vraiment cru que l'interview allait se terminer en octogone. S'il n'y avait pas eu l'intervention céleste de Nicolas Demorand. Bon, ce gouvernement, Jean-Luc Mélenchon. Vous observerez avec quelle fermeté le taulier débarque tel un casque bleu. Que dis-je? Une force d'interposition, une finule au grand complet. Mais bien sûr, réussissant l'exploit d'imposer une transition par le lancement d'un nouveau sujet. Une opération de diversion invitant Mélenchon à bien vouloir sortir de l'octogone pour aller passer ses nerfs sur le nouveau gouvernement plutôt que sur notre Benjamin national. Une opération qui mérite, à défaut d'un prix Nobel, son petit jingle pour le remercier pour... Wow. Ça me touche infiniment, Sophia. C'est cadeau, Nicolas. Ce jingle. C'était mérité. Surpris de constater avec quelle facilité Mélenchon se mit à cogner sur le nouveau gouvernement, Benjamin et Nicolas échangèrent quelques sourires et la matinale put reprendre sa vitesse de croisière. Et pendant que Jean-Luc remontait sur son cheval pour charger quelques moulins avant et terminer l'interview par un doigt d'honneur, oui, vous avez bien entendu, il a fait un doigt en sortant, Benjamin a préféré trouver refuge dans ses pensées. Avec gourmandise, il se mit à rêver à ce moment tant attendu de... La relance de Benjamin du Hammer. Mais ne peut-on pas dire, Sophia, que ce matin au moins, il y a à nouveau un peu de place pour l'espoir, mais aussi pour l'amour, Sophia? Vous avez tellement raison, Benjamin. Merci d'en parler, car l'amour est à portée de main. Et comme souvent, il n'attend que nous. Mais plus sérieusement, depuis hier, il y a aussi un peu d'espoir. Après 2 années de conflit, la libération de ces 20 derniers otages encore en vie ouvre la possibilité, aussi ténue soit-elle, de terminer la guerre par là où elle avait commencé. Et pour la première fois, on peut, comme le disait Delphine Horviller hier matin à ce micro, tenter de réparer les vivants.